Anṣuf yes-wen ay atmaten, a tiyessetmatin. Akken d-nwala i tedwilt iɛeddan, nessaweḍ-d lmut n Yeɛqub, lmut n Yusef. Akken i d-nekfa aussi aḥric n laṣel n ddunit yellan deg tektabt iqedsen. Ass-agi, atmaten, ad d-twalim yid-neɣ, qqimet-d akkagi, ad ken-d-neɛreḍ ad d-twalim yid-neɣ tuffɣa, agdud amaṣri, non, agdud at Isṛayili iɛac-d azal n 430 n ssna di tmurt n Maṣer, mbeɛd lmut n Yusef. Akken d-nenna i tazwara, 70 medden i d-yusan ar tmurt-nni, 70 n wat Isṛayil i d-yusan, ɛacen di tmurt n Maṣer, di 430 n ssna, agdud meqqar, yennerna. Teqqimet-d kan akka yid-neɣ, ad nwali tadyant-is, amek i tesseḍra, ad nwali aussi yid-neɣ Musa, amek i d-yekker Musa, i yellan d aqeddac n Ferɛun, yuɣal d win i d-issufɣen agdud-is si tmurt n Maṣer. Ihi, aytmaten, a tiyessetmatin, nuɣal-d ar ɣur-wen akked yinebgawen-nneɣ ɛzizen, neqqar Dda Yidir, ɛeslama-k a Dda Yidir. Mreḥba yes-k, mreḥba yes-k tikkelt nniḍen, kečč d Ɛebdelqader, ɛeslama-k a tedwilt-agi. Donc, tzemrem ma ihwa-yawen akka ara kra umeslay kan akka ad temsṭerḥbem gar-awen. Voilà, en tout cas, nesteṛḥeb yes-wen ula d kenwi, ay atmaten, a tiyessetmatin, seg wulawen-nneɣ zeddigen, lehna n Lmasiḥ ad d-tekcem ulawen-nwen, tudert-nwen, ixxamen-nwen. Ɛebdelqader, ad k-fkeɣ asawaḍ i keččini, ma tzemreḍ akka ad tefkeḍ, txedmeḍ yiwet lmuqeddima akka, amek s-qqaren, une introduction, ɣef wayen akka ad nesqedec akka, ad neqredec. Awal n tezwara. Voilà, awal n tezwara. Tḥemmleḍ tamaziɣt aṭas. Neqqur taqbaylit. Anɛam. Nebɣa ad nehder akken iqwem, ur nezmir ara. Ad nettɛaraḍ. Aḥric-agi-ni, s trumit Exode, s taɛrabt lxuruj, s teqbaylit ad s-nsemmi tuffɣa. Tuffɣa. Yeɛni, ihedder-d tuffɣa n cceɛb n Isṛayil, agdud n Isṛayil, tuffɣa-ines seg tmurt n Maṣer, ar ubrid ɣer tmurt n Kenɛan, i s-iweɛd Sidi Ṛebbi i Ibṛahim, i Isḥaq akked Yeɛqub. Lameɛna awal-agi n tuffɣa ur yelli ara d awal iqewmen, xaṭerc Iɛibraniyen, les Juifs, deg tektabt-nsen, la Bible, xaṭerc tagi d taktabt n Wudayen, semman-as ismawen. Ismawen i tektut-agi. D acu, s trumit Exode, xaṭerc jebden-tt-id deg winat amek i s-qqaren deg les Grecs. Acuɣer d ismawen? Acuɣer d ismawen? Xaṭerc dagini deg tektut-agi ara nẓer belli aṭas, d taqsiṭ n Sidi Ṛebbi i d-isbeggnen iman-is s yisem-is, amek i d isem-is n tidet, i d-ibeggen i Musa. F dayni daɣen Musa yedda-d yisem-is. Aṭas n yismawen dagini, deg uḥric-agini, mi yebda armi ifuk, aṭas n yismawen i d-iqerben ɣer zdat. Tagi d tamenzut, u tis snat, neqqar-as taqsiṭ n Musa, netta ladɣa mačči d taqsiṭ n Musa. D taqsiṭ n Sidi Ṛebbi d ucceɛb-ines n Isṛayil. Anda i d-iddem yiwen wergaz Musa, ifren-it-id, i wakken ad yili d aqerru, ar uqerruy n wegdud n Isṛayil. Taqsiṭ-agini, taktubt-agini, aḥric-agi, win amek i s-qqaren n tuffɣa, ihedder-aɣ-d daɣen, nezmer mi ara t-nṭilet, ad t-ncabeh ar wakken nekni i d aɣ-d-isuffeɣ ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg tmurt n Maṣer, akken as gar tacciwin, tamurt n Maṣer, tamurt anda i tella tikelt, anda tella, mačči d tamurt n Maṣer n wass-agini, lameɛna d tamurt n ṭṭlam. Dda Yidir, ma tebɣiḍ ad aɣ-d-teɣreḍ, sinon mbeɛd ad nwali daɣen ar zdat d acu ayen i d-yersen. Nezmer ad nebdu si tseddart tis 14 akka, d 8 arma d 14 di tazwara. U yekker-d yiwen ugellid d ajdid, tusemma yiwen Ferɛun d ajdid ad yeḥkem ɣef tmurt n Maṣer. Lameɛna agellid-agi ur yesli ara s Yusef. Dɣa yenna i ugdud-is: "Atan wegdud n wat Isṛayil yugar-aɣ, yerna yeǧhed akteṛ-nneɣ. Ilaq-aɣ ad sen-neqḍeɛ ad nnernin, axaṭer lemmer d-yili ṭṭrad, yeɛni lgirra, zemren ad ddukklen akked yiɛdawen-nneɣ i wakken ad nnaɣen yid-neɣ, imiren ad rewlen si tmurt n Maṣer." Dɣa sbedden irgazen ara isxedmen agdud n At Isṛayil s leqher, i wakken ad ten-ɛettben s lecɣal iweɛṛen. S wakka, i s-bnan i Ferɛun timdinin n Bitun akked Ramsis i wakken ad jemɛen deg-sen lɛulat-ines. Lameɛna, simal ttqehhiren-ten, simal ttnernin, yerna ttaččaren tamurt armi uɣalen Yimaṣriyen mulen deg-sen, mulen deg-sen, ɛyan deg-sen. Dɣa, zeggden-asen lxedma i wakken ad ten-ɛettben, ad ɛettben At Isṛayil akteṛ. Ssaṛezgen-asen tudert s lxedma n talaxt akked lxedma n lyajuṛ d lecɣal n lexlawi, anda tella meṛṛa lxedma imerten, d nutni i tt-ixeddmen. Ataya wamek i d-ibda i tbeddel liḥala ɣef wayen ɛnan agdud n Isṛayil di Maṣer, asmi yemmut Yusef. D acu, mačči imir-nni yakan, am wakken i d-nɛedda deg wawal, aṭas iseggasen i iɛeddan seg imir-nni, leqrun ɛeddan-d, Ferɛun ɣer wayeḍ-nni akka. Am wakken i d-nesla dagi, Ferɛun-agi d-yekkren d ajdid, ini-ak ur yesli ara akk. D ayen yessewhamen kan ɣef wayen yeɛnan ayen yeḍran di tmurt n Maṣer, ayen i yexdem Sidi Ṛebbi s uqeddac-is Yusef. Ferɛun-agi d-yusan i wakken ara yili ɣer uqerruy n tmurt, ur yesli ula ma s lexbar n urgaz-agi. D ayen yessewhamen, yeɛni, nniɣ-as nekki, ɣef wayen yeɛnan amezruy Iferɛunen-agi i d-yellan di tmurt, nniɣ-as ttarun akka amezruy-nsen, yella quand même lateṛ n wayen yeḍran zik, n wayen. Wagini, ur ẓriɣ ara ma yella d leqraya ur yeɣra ara, neɣ d... Samḥeḍ kan a Dda Yidir. Ur d-iris ara ur yesli ara, yers-d ur yessin ara. Ur yessin ara. Ur yessin ara. Kif kif. Mačči kif kif. Kif kif, mačči kif kif. Illa ticki tesliḍ, tesliḍ, yeḍra waya, yeḍra waya, yeḍra waya. Tessneḍ, tamusni, yeɛni, tella, amek akken ad nini, la relation gar Ferɛun yellan di lweqt-nni n Yusef, yessen Yusef, yessen, yeẓra-t amek, acḥal i yeḥdeq, acḥal i yerẓen, acḥal i yelha, acḥal i yella d lmumen, yessen-it. Akken i d ak-yenna Yeɛqub deg wawal n Ṛebbi, yenna-ak belli, yenna-as, nahi sliɣ yis-k. Ass-agi walant wallen. Ass-agi walant wallen-iw. Yeɛni yessen, tura yessen. Semḥ-iyi, a Belqader, yelha wayen i k-d-nniɣ, mačči diri diri-t, lameɛna quand même, yesla yis, yesla s wayen yexdem, neɣ ur yesli ara? Atan tura yesla s wayen yexdem. Yesla, awal Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli ur t-yessin ara. Ur yessin ara Yusef udem ar s udem, ur yezmir ara ad t-yissin, 430 n ssna i iɛeddan déjà. Mačči ɣef udem ar wudem. Ur yessin ara ayen yexdem. Makken ad d-tiniḍ, yeɛni, ḥekkun-as-d fell-as. Meɛna, 400 sna, rebɛa leqrun i iɛeddan, ɣas lejdud-is ḥkan-as-d acu i yexdem, asmi d-ilḥeq ar ɣur-s, yebɛed fell-as. Yebɛed wayen. Ccɣel am akken ur yesɛi ara, ur yessin ara azal-is. Ur yessin ara azal n wayen yexdem. Tagi d tamenzut, tagi d tamenzut. U tis snat, yenna-yaɣ-d deg wawal n Ṛebbi belli agdud-agi n Isṛayil yefti, yefrurex. Ruḥen-d, asmi d-iruḥ Yeɛqub, ruḥen-d netta d warraw-is deg 70, netta d warraw-is, tislatin-is, dderya n dderya-s u kullec, ruḥen-d deg 70 yid-sen. Tura uɣalen d agdud, ččuren tamurt. Ssagden Imaṣriyen-agi. Tagi i t-yewwin, Ferɛun-agi d tugdin i yugad, iwala yefti ugdud n Isṛayil. Tagi d tamenzut, u tis snat, llant, yeɛni, imi ara yeṭṭil bunadem deg ttarix, timura i d-izzin i Maṣer, llant tigelladin nniḍen i d-ikkren, des royaumes. Tigelda. Tigelda i d-ikkren, les Perses bdan ttekkaren-d, tmurt-agi n Iran, ayen amek i s-qqaren, l'Éthiopie mazal-itt tettekkar-d, la Libye, tamurt Imaziɣen, tekkaren-d. Lḥaṣun, wid i s-d-izzin i Maṣer, ttekkaren-d, ayen amek i s-qqaren, timura ttijhident, tagi s berra, s zdaxel, yesɛan, ttwalin ccɛeb n Isṛayil am akken d aɛdaw-nsen, d agdud aɛdaw-nsen, yella s zdaxel. Ṣafi, am ticki dinna tesɛiḍ lmina deg wul-ik. Tesɛiḍ iɣ seg tasa. Iɣ seg tasa, deg tlemmast-ik i yella weɛdaw-ik. Ad tagadeḍ, ugaden ayen yellan deg berra, win yellan s zdaxel ad yefk afus ar wid yellan deg berra, ṣafi, yenna-yas yezmer ad d-yeɣli fell-aneɣ akk ya. Ccɛeb-agi n Isṛayil yezmer ad yili d aɛdaw, ad ddun d weɛdaw, ṣafi ad d-kkren fell-asen i wakken ad rewlen fell-aneɣ. Yeɛni, annect-agi-ni, yezmer bunadem, semmeḥ-iyi, cwiṭuḥ lpulitik daɣen dagi-ni, tella daɣen cwiṭuḥ lpulitik. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ akkaki, di 430 n ssna-nni iɛac wegdud n Maṣer di tmurt n Maṣer s yiman-is, ur iɛacen ara akken bɣan, neɣ uɣalen d aklan. Uɣalen d aklan. Voilà, ilaq ad nneqs. Mačči deg leqrun imezwura. Leqrun imezwura, neɣ nezmer ad nini, ahat sin neɣ tlata leqrun imezwura, ɛacen am nutni, am Imaṣriyen, sɛan lḥuquq-nsen am Imaṣriyen, d agdud meḥsub akkaki, ur xulfen ara aṭas Imaṣriyen, xas akken i ǧǧan, ahat ǧǧan, amek s-qqaren, la culture-nsen, akka, adlis-nsen, neɣ ur nwiɣ ara ǧǧan adlis-nsen. Non, meḥsub ǧǧan, mačči ǧǧan-t, mačči abandonnin-t. Ǧǧan, yettɛicin s udlis-nsen, xas akkenni di tmurt n Maṣer yettɛicin. Lameɛna, mbeɛd iwweḍ-d wass, uɣalen d aklan, qedcen ɣef Imaṣriyen, ssexdamen-ten Imaṣriyen. D annect-agi i yessawḍen, yeɛni kan zzɛaf aussi n Sidi Ṛebbi, yebɣa ad yessufeɣ agdud-is si tmurt n Maṣer, i wakken ur yettɣimi ara d aklan, akkagi. Ih, dagi tura, daɣen, tura i k-d-fkeɣ awal a Dda Yidir. Cwiṭ i t-id. Qrib, walakin. Xaṭac tagi daɣen, nettwali lweɛd n Ṛebbi, nettwali lweɛd n Ṛebbi, xaṭac yenna-yas Sidi Ṛebbi i Ibrahim, yenna-yas belli, yenna-yas atan tarwa-inek ad ters ar Maṣer, ad tuɣal, ad d-yas teswiɛt anda ara taẓay fell-as teɛkumt. D ṣṣeḥ. Asmi ara teččar, neqqar taqest n zzit, ccbel n zzit, teččur dayen, yeɛni, leɛtab n ṭṭrad f arraw n Ibrahim, u kullec dinna ad d-iger Sidi Ṛebbi afus-is. Deg teswiɛt-agi-ni, ass-agi i d-nebda, anda i teččur dayen i wegdud yenneɛtab, xaṭerc yella iruḥ-d d aḥurri, yeqqel-d ar dinna, yuɣal d akli. Donc, imir-nni s-iɛeggeḍ i Sidi Ṛebbi, imir i yebda yettɛeggiḍ i Sidi Ṛebbi, xaṭerc taɛkumt fell-as ẓẓayet. Ṣaḥit a Ɛebdelqader, a Dda Yidir, acu tebɣiḍ ad tedmeḍ seg llina, xaṭer walaɣ-k-id temmɣeḍ-d akka qrib. Cwiṭ k-id-demmreɣ. Cwi kan tella ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi gar-aneɣ. Tella ṛṛeḥma. Non, Ferɛun-agi ajdid i d-yekkren ɣer uqerruy n tmurt n Maṣer, yessen neɣ yesla neɣ akka, yebɛed s tidet, meẓẓi i wakken ad yecfu ayen iɛeddan akkit. Dagi, iwala agdud n Isṛayil, zemreɣ ad d-iniɣ ur ttun ara lɛadat-nsen akkagi, ḥazen iman-nsen, xaṭer ṭṭfen yiwet lǧiha di tmurt, ur kcimen ara ɣer tlemmast n temdint akkagi, ɣer tlemmast imukan akkagi ifazen n tmurt akkagi, timdinin timeqqranin. Xeddcen, kessen, bennun, ḥaṣun, uɣalen xeddmen, mačči d taysawt kan i d-iceɣlen. Aṭas i ɛacen dinna, ḥefḍen ayen nniḍen akkagi. Dagini nwala belli Ferɛun-agi iwala agdud, zemreɣ ad d-iniɣ, ur ẓriɣ ma yeẓra lbaraka, d acu d lbaraka n Sidi Ṛebbi yellan ɣef ugdud-agi, ifetti irennu. Ṛebbi iburek-it, yewhem deg-s, wehmen deg-s Imaṣriyen, d Ferɛun-agi, d acu d leɛtab, nɛettaben di lxedma. Lameɛna, ttwalan ḥlan akkagi, ufan iman-nsen, ttarwen, rennun akka, ččuren tamurt. Uɣalen armi ugaren Imaṣriyen si tuget akkagi. Dɣa Ferɛun-agi, mačči d wagi, d agdud i yebdan ttcetkin akka, qqaren-asen atan, ma tedda akkagi, atan ad d-kkren fell-aneɣ, yerna aɛdaw ma yufa-d si berra. Si berra kan, nutni sefken afus akka, yernu d acu i yugaden? Ugaden ad sruḥen agdud-agi. Xaṭer acuɣer Isṛayil? Ccɣel, amek i s-qqaren, la main d'œuvre. La main d'œuvre. Sɛan nnfeɛ ɣur-sen. Sɛan nnfeɛ. Yerna akken d-nenna, anda gren afus wat Isṛayil, anda gren afus warraw n Ibrahim d Yeɛqub, d Isḥaq, anda gren afus, lbaraka teqwu, parce que Ṛebbi d-sen i yella. Ufan nnfeɛ-nsen Imaṣriyen, terbeḥ tmurt ɣef ddemma n ugdud n Sidi Ṛebbi yellan dinna, Isṛayil, arraw-is dinna, lbaraka tedda yid-sen. Ṛebbi ur ten-iǧǧa ara. Ulamma yemmut Yusef, Yeɛqub, akka mmuten akkagi, lameɛna arraw-nsen n Yeɛqub ur ten-iǧǧa ara Sidi Ṛebbi, iburek, lbaraka-nni tettkemmil, tetteddu deg warraw-nsen akkagi. Dagi ihi, amek ara xedmen? Acu i d-ufan? Yeɛni, lɛefsa akkagi, zemreɣ ad d-iniɣ, ad s-xedmen, ad ḥebsen tarrawt-agi, afti-agi iteddun akka, ad ɛeddin fell-asen. Nnan-asen, ihi, ad sen-nessaẓay lxedma. Ad s-rnun taẓay taɛkumt akkagi, azaglu, ad sen-sseɛren, tusemma deg wayagi, ɣilen ad ten-sḍeɛfen. Ad uɣalen, ad ten-sfeclen akkagi. Netta, win i deg ara yilin d Ṛebbi Ɣer yili Ṛebbi akka deg wul-is akkagi. Bnadem ur yesɛi d acu i yezmer ad s-yexdem akka kra. Ur tezmireḍ ara. Mi iburek-ik Ṛebbi, yella wi yezmren ad iruḥ. Ma yella Ṛebbi yid-i, acu ara ugadeɣ? Yenna-ak, ma yella Sidi Ṛebbi yid-neɣ i yella, anwa ara yilin d axṣim-nneɣ? Akka. Xas ad ilin ixṣimen, xas ad ilin ur zmiren ara. D netta kan i sen-izemren, Sidi Ṛebbi ḥalfen fell-aneɣ. Ad nkemmel ad nɣer ciṭuḥ kan. Ma tebɣiḍ ad teɣreḍ, pas de problème. Nekk bɣiɣ, kečč zeɛma ma tebɣiḍ. Nekk ula, nekk bɣiɣ, akka. Nɣer akka. Agellid n Maṣer yumeṛ daɣen i lqiblat n Iɛebṛaniyen. D acu d lqiblat? Tidak-nni yettqabalen akken ma d-terbu tmeṭṭut, zik-nni llant akka, les sages-femmes. Mazal-it ar tura. Llant lqiblat-nni akka. D acu tura, xalti ma d-rbunt, ad ttruḥunt ar sbiṭar. Mais ad tafemt quand même les sages-femmes dinna. Mazal ar tura llant di tmurt-nneɣ ass-agi, llant tidak i d-irebbun deg uxxam, ur ttruḥunt ara sbiṭar neɣ akka la clinique akkagi. Llant lqiblat-agi. Dagi agellid n Maṣer yumeṛ daɣen ihi i lqiblat n Iɛebṛaniyen, yiwet isem-is Sifra, tayeḍ Buɛa. Yenna-yasent, mi ara tqablemt tulawin iɛebṛaniyin, muqlemt. Ma yella d aqcic, nɣemt-tt, ma yella d taqcict, anfemt-as ad tidir. Lameɛna lqiblat-nni ur xdiment ara akken i sent-id-yumeṛ ugellid n Maṣer, axaṭer ttaggadent Sidi Ṛebbi. Dɣa unfent i warrac ad idiren. Yessawel-asent-id ugellid n Maṣer, yenna-yasent, acuɣer i txedmemt akka, i txedmemt akka? Acuɣer i teǧǧamt arrac ad idiren? Rrant-as lqiblat-nni i Ferɛun, axaṭer tulawin iɛebṛaniyin mačči am tulawin imaṣriyen. Ẓewrent aṭas yerna rebbunt uqbel ad taweḍ lqibla. Qebblent iman-nsen, amek ad ttqabalent iman-nsen. Ih, ttqabalent, ur ḥwajent ara lqibla-nni, ssawaḍent, sɛant tazmert igerrez, yeɛni, deg wawal n Ṛebbi yers. Ih. Dɣa Sidi Ṛebbi iburek lqiblat-nni, ma d agdud n wat Isṛayil simmal yettnerni yerna yuɣal yeǧhed akteṛ n tazwara. Sidi Ṛebbi yesserbeḥ lqiblat-nni akked yexxamen-nsent, axaṭer ḍuɛent-tt yerna ttaggadent-tt. Yefka Lqiblat-agi, a Dda Yidir, d tiɛebṛaniyin neɣ d timaṣriyin? Timaṣriyin. Sidi Ṛebbi iburek-itent, axaṭer uɣent awal, axaṭer ur nulent ara agdud n Sidi Ṛebbi. Ini-k ḍuɛent-tt. Ini-k yeqqar, ma win ad k-ibarken ad t-barkeɣ, win ad k-inɛlen ad t-neɛleɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Yefka Ferɛun lameṛ-agi i wegdud-is merra, yenna-yasen, kra n weqcic aɛebṛani ara d-ilalen, ḍeggremt-t ɣer wasif, ḍeggret-t ɣer wasif n Nnil. Ma d tiqcicin, ǧǧemt-tent ad idirent. Ata-ya liḥala amek i tebda dagi, taɛart-nni, lxedma akkagi. Dɣa snat lqiblat-agi, yeɛni d ayen ur tent-id-yuddir ara dagi wawal n Sidi Ṛebbi bla lmeɛna. Yefka-yasent amkan di tira, aql-aɣ nhedder fell-asent akkagi. Ar ass-a. Ula d ismawen-nsent llan dagi, yudder-itent-id wawal n Sidi Ṛebbi, mačči d Ṣaḥit a Dda Yidir, yeɛni, ar tazwara akk ya, Exode, isem-agi, Exode, tuffɣa, ur yelli ara d amkan, d le titre, yeɛni, mačči d tuffɣa-agi dɣa s yiman-is. Dɣa d ismawen, akka i d-ires deg la Bible, win i s-qqaren Iɛebṛaniyen, s ismawen. Dagi, d ismawen imezwura, llan-d isem amenzu Yusef, umbeɛd dagi, ayen amek i s-qqaren, yebda akk ya s win amek i s-qqaren, s ujerred, win at n tarwa, d ismawen. Dagini, snat-agi n lxalat, snat-agi n lqablat, Cifra akked Puwa, yeɛni yudder-itent Sidi Ṛebbi, ur tent-iǧǧa ara, amek i s-qqaren, yefka-yas-d isem. Yefka-yas-d isem, leqrun d leqrun d leqrun, d wakken ḥaca ma asmi d-iqqel Sidna Ɛisa, kul tikkelt gar ad nehder, gar bunadem, gar ad yader bunadem, ayen amek i s-qqaren, taqsiṭ-agi-ni, ad d-ddu yismawen-nsent. Wagi ttxemmim ɣer yiwet n tmeṭṭut, Marta, win amek i s-qqaren Sidna Ɛisa Lmasiḥ, anda asmi i yeqqim netta di lamaden-is, truḥ-d yiwet n tmeṭṭut. Mačči d Meryem tinna, d Meryem Tamagdalit. Meryem Tamagdalit. Yusa-d, ɛedda, tekkes-d ayen amek i s-qqaren rriḥa, taqerɛut n rriḥa, tesmar-itt f iḍarren n ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tessared-as iḍarren-is s ucekkuḥ-is, a sidi, s imeṭṭawen-is, s imeṭṭawen-is, s ucekkuḥ-is. Umbeɛd texdem-asen rriḥa i iḍarren-is. Nutni kkren-d, nnan-as, yiwen deg-sen, nnan-as, yeɛni, acuɣer? Xaṭer tura leɛṭer-agi-ni, lukan gar t-nzenz, ad aɣ-d-yefk aṭas n yedrimen, ad d-nawi aṭas n yedrimen, ad ten-nefk i yimeɣban. Agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas, i wacu ad tḥeyyremt? Ini-as, tidet, tidet, ad wen-t-id-iniɣ. anda i yelḥeq Linǧil, anda i yelḥeq Linǧil, isem n tmeṭṭut-agi. Smeḥ-iyi kan, axaṭer d win akken i t-iɛerḍen akken d lmuqeddem n ccariɛa-is, yenna-yas argaz-agi, i lukan d tidet d nnbi i yella, tili ad yeɛqel tameṭṭut-agi, mačči d tameṭṭut lɛali, axaṭer tesɛa akkagi, d tameṭṭut, amek i qqaren, d yir tameṭṭut, ad yeɛqel d yir tameṭṭut i tella. Dɣa Sidna Ɛisa yessnen ixemmimen n yemdanen, imuqel-d ar ɣur-s, yenna-yas, acuɣer i tettxemmimeḍ akkagi? Nekk i kecmeɣ-d s axxam-ik, ur yi-tedhineḍ ara aqerru s zzit, ur yi-d-tefkiḍ ara ad ssirdeɣ iḍarren-iw, ur d-tsellmeḍ ara fell-i. Lameɛna tameṭṭut-agi tusa-d, tesmar-d leɛṭer-is ɣef uqerruy-inu, tessared iḍarren-iw s imeṭṭawen-is, tesfeḍ iḍarren-iw s ucekkuḥ-is. Ihi, bon, tzemreḍ ad s-ternuḍ d acu s-d-yenna nniḍen. Yenna-yas, yeɛni, amek kan bɣiɣ ad k-id-smektiɣ acu s-yenna. Yenna-yas, anda i yelḥeq lexber-agi n lxir, Linǧil, lexber n lxir, yenna-yas ad d-addren isem-is, ad tt-id-mmektin. Dagi daɣen, snat-agi n lxalat, lqablat d lxalat, snat n lxalat, yeɛni ulac, lameɛna Sidi Ṛebbi yeǧɛel ismawen-nsent uran dagini, akkenni ass-agini, imi ara d-nɣer taqsiṭ-agi, ad d-ddun ismawen-nsent. Yeɛni d lɛezza tameqqrant n Sidi Ṛebbi. Xas akka d Imaṣriyen, d Timaṣriyin, Sidi Ṛebbi yettmuddu lqima i umdan akken yella. D ṣṣeḥ. Win iɛuzzen Ṛebbi, aywa. Yettɛuzzu agdud-is, lameɛna yettak lqima i yal yiwen, Sidi Ṛebbi, axaṭer d netta i d-ixelqen akk yimdanen, am akka d-nenna d Icenwiyen, neɣ d Icinwayen, d Ijapuniyen, neɣ d Aɛraben, d Qbayel et tout, c'est pour ça Sidi Ṛebbi yebɣa ulawen ad dduklen, d cciṭan kan i yebɣan ad iferq gar yigduden. D ṣṣeḥ, ouais. Ma tzemreḍ. Ini-as dagi akken i d-yenna, ṣaḥit, nesla yura. Yelha wacu d-temmektaḍ. Ini-as Sidi Ṛebbi yesserbeḥ lqiblat-nni akked yexxamen-nsent, axaṭer ḍuɛent-tt. Dagi daɣen, yeɛni, nwala, zemreɣ ad d-iniɣ di Maṣer, lqiblat-agi mačči snat-agi kan i yellan di tmurt n Maṣer. Lameɛna nudder-d snat-agi, axaṭer snat-agi d tid iḍuɛen Sidi Ṛebbi n tidet. Yerna ayen i xedment dagi, mačči d ayen isehlen fell-asent. Ferɛun ad d-yefk lamer ad txedmem akkagi, kečč ad txedmeḍ akken nniḍen, yezmer ad temmteḍ, ad k-ineɣ Ferɛun. Ad d-irfed aḍad-is, ad temmteḍ. Ad temmteḍ. Ih, xaṭer lamer-is, yefka lamer ad nɣent lqiblat merra, tusma ad nɣent aqcic aɛebran ad d-ilalen, ad yemmet. Ma d tiqcicin, ad sent-anfent ad idirent. Lqiblat-agi, ɣef ddemma n tagadin n Sidi Ṛebbi yellan deg wulawen-nsent, qeblent ad mmtent axir, ulamma ad nɣent arrac-agi. Ttaǧǧant ad idiren akka. Dɣa lexbar yuli armi d Ferɛun. Yeẓra belli lqiblat-agi ur xdiment ara ayen i sent-yumer. Dɣa, acuɣer? Tenna-yas lqiblat, tiɛebranin mačči am tmaṣriyin, d ṣṣeḥ, yernu ur skaddbent ara. Ur skaddbent ara. Ur skaddbent ara. Timaṣriyin, am akken d imdanen n temdint akkagi, am akken, Nsemma-yasen d ifrax n trisiti. Moderne. Amek neqqar akken uyefki-nni, arraw, dderya uyefki. Leḥḍa. Leḥḍa. Dderya leḥḍa. Nkemmel kan ɣef wayen i d-tenniḍ akka, d akken nwala-d amek Sidi Ṛebbi iburek tilawin-agi, Cifura akked Cifra i s-qqaren, akked Puwa. Xas akkenni i d-tenniḍ akka, mačči d nehenti quand même, ahat ruḥent ad xedment, yefka lamer n Sidi Ṛebbi, lameɛna ufant tilawin n wat Isṛayil, rebbunt-d iman-nsent weḥd-sent, zemrent i yiman-nsent, uɣalent-d mebla ma rẓent iqerray-nsent akka, neɣ ad insistint i wakken ad xedment acu sent-d-yenna Ferɛun, uɣalent-d nnant-as, ur nezmir ara, nehenti ttarwent-d weḥd-sent. Mais ad nwali kan mi d-tenniḍ akkenni, cfiɣ ama d keččini, tenna-d, lameɛna Ferɛun imudd lamer i ugdud-is, à tout son peuple, yenna-yasen ḍeggret. Akka. Lebḥer, le fleuve, amek s-qqaren, asif ameqqran. Ar wasif, ar wasif, oui. Aqcic, neɣ agrud akka, aqcic, garçon, ad d-ilalen seg ugdud-agi n wat Isṛayil. Lameɛna teǧǧem tilawin neɣ tiḥdayin ad idirent. Est-ce que d ayaki ad nwali ar zdat, ixdem, yeḍra-d wayaki a Dda Yidir? Zemreɣ ad d-iniɣ, deg teswiɛt-agi i deg yefka lamer, tusma i lqiblat-nni akkagi, imi sent-yenna abrid amezwaru. Deg wamek i s-yenna daɣen, yenna-as tḍeggrem, yeḍra-d wayagi, aṭas i yemmuten, nɣan, mačči d, aṭas, yeɛni tawaɣit tameqqrant i yeḍran. Nɣan arrac akkagi. Nɣan. D ayen ara ɣ-d-yawin ar zdat akka nwali, umbeɛd, Musa di liḥala-agi i d-yusa, i d-yekcem ɣer ddunit, i d-ilul. As di liḥala-agi, i deg ineqqen akken, i deg yettfaren, mačči d ayen ad teffɣen. Meɛna daki le plan-agi meḥsub, l'idée-agi, axemmem-agi d-yusan Ferɛun. I wakken ad iḥbes talalit n yergazen, meḥsub ur ttlalayen ara iqcicen deg ugdud n Maṣer, i wakken ur ttimɣuren ara, neɣ muc ad ten-id-sɛun d iɛdawen fell-asen. D ayagi nezmer ad t-id-nwali aussi asmi d-ilul Sidna Ɛisa Lmasiḥ uqbel ad d-ilal, agellid Hiṛudus yumeṛ daɣen i lɛesker-is, yenna-yas ad tenɣem, mi yeẓra belli ad d-ileḥḥu, ad d-ilal ugellid, agellid Lmasiḥ, agellid ad iselken Iɛebraniyen neɣ imuqaren udayen si twaɣit i ten-ttraǧun, yekker yefka lameṛ daɣen bac akken ad nɣen akk igerdan ad daki, tiqsiḍin mcabahent aṭas, mqarabent. Tarix yettales-d iman-is, yettales iman-is, se répète. Ccɣel daki mačči kan ccɣel, mais s tidet, am akken cciṭan s yiman-is ur yebɣi ara leslak n wegdud n Sidi Ṛebbi. Mkul tikkelt ma ad d-yas yiwen i wakken ad isellek agdud n Sidi Ṛebbi, ad d-yas akka ad t-id-iḥerrer, ad t-id-yerr d ilelli, cciṭan am akken ikeččem ulawen n widak iḥekmen i wakken ad igzem, justement, ad iqḍeɛ. Mačči kan am akken, ayen yellan deffir Ferɛun-agi yefkan lameṛ, i d-yessufɣen lameṛ-agi ucmit akka, n twaɣit, d cciṭan i idemmren agi. Ferɛun-agi d amdan, d amdan yexleq Sidi Ṛebbi. D acu, ayen i t-iɛemṛen, ṛṛuḥ yellan deg-s, akkagi, tusemma d cciṭan i yettdemmiren, axaṭer cciṭan yeẓra belli seg ugdud-agi ad d-yeffeɣ umsellek. Axaṭer ayen i d-ixebber Sidi Ṛebbi di tazwara, ad yettwakemmel di lweqt-is, ur yezmir ad t-iqerreɛ yiwen. Dagi cciṭan yewwet, amek zemreɣ ad d-iniɣ, ara yessexreb ayen i yeqsed Sidi Ṛebbi ad t-yexdem. Lmeqsud Ṛebbi. Yebɣa, tusemma ur ẓrin ara ansa d-yekk uqcic-agi. Deg uxxam, neɣ ar twacult-a, neɣ ar twacult-in, akka, dɣa nnan-as ad t-tenɣem akk. Aqcic ad d-ilalen, nɣet-t, tusemma amsellek-nni am akken zeɛma ad t-nɣen. Ad yeddu deg lmut-nni, lweqt i d-ilul, ur yettidir ara. Netta Ṛebbi. Bdan neqqen yakan. Neɣ neqqen-ten, neɣ. Tura, deg lweqt-agi, winna amek i s-qqaren, anda i d-neɣra akka tura, l'Exode, tuffɣa, yenna-d belli yefka-n lameṛ. U neɛlem belli zzman-nni, mazal ar tura, agellid n tmurt mi ara d-yefk lameṛ, imi akini ad d-iḍru wayagi, ad d-ixdem wayagi, iḍerru-d wanect-nni. D acu, dagi, ur d aɣ-d-yenni ara belli ḍeqqren-ten ar wasif, nɣan-ten, lameɛna, imi d-ifka lameṛ, u Ferɛun, neẓra belli lweqt-nni d argaz, yeɛni, yerran iman-is deg umkan n Ṛebbi, safi, inɣa igerdan i d-ilulen, arrac i d-ilulen, ḍeqqren-ten ar wasif. D acu, deg lweqt ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma ɣas, yeɛni, mazal aṭas, mazal aṭas, deg lweqt-agi n Sidna Ɛisa, nɣan wid merra i yesɛan, igerdan merra yesɛan qel n ɛamayen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen ad nwali ar zdat, xaṭer mazal ad d-nuɣal, akken kan nebda aḥric-agi, mu neqqar akka tuffɣa neɣ ismawen, akka d-tenniḍ akka textareḍ. Mi di leɛḍil, zemreɣ ad sen-d-sneɛteɣ akkagi i watmaten d tyessetmatin d-ittwalin. Ma bɣan ad sen-d-nceggeɛ akkagi taktabt Tira Iqedsen i wakken ad ɣren s yiman-nsen taqsiṭ-agi d-nḥekku-agi, bac kan ad tettɣimi ara kan d taḥkayt, lameɛna ad tt-ɣren akken ad tt-sɛun ar yiman-nsen. Arut-aneɣ-d ar tedwilt-agi-nneɣ, neɣ siwlet-aneɣ-d, nekkni ad wen-t-id-nceggeɛ s lferḥ d lehna. Qqimet di lehna d lxir, ar timlilit.